Der Fahrstuhl des Grauens geht noch net. Jetzt muss ich. Scheiße, wo waren die Dinger zum Hacken? Die, mein ich, waren auf der annern Seit drum, gell? Das heißt wieder obi. Obi und ummi. Glaub ich zumindest. Who's there? Was? Wer zur Hölle redt da? Jemand beim Scheißen. Ich mein, ein Marine muss auch mal scheißen. Ich tu erst mal das da. So, gut. Papa, wie schaut's denn aus? Das schaut eigentlich ganz gemütlich aus, oder? Ich mein, so zum Urlaub geht das schon mal. Urlaub bei den Aliens. Aber wenn's geht ohne Aliens, dann ist der Urlaub ein bissel gemütlicher. Now take that elevator down to the implantation lab. Jetzt hab ich irgendwas gefunden, gell? Jetzt muss ich wieder zu diesem Labor. Jetzt kann ich nämlich diesen Fahrstuhl benutzen. Jetzt ist die Frage, ey, wo war das Labor? Ich weiß es nimmer. Ja, warte mal. Was? Warte mal, seid ihr wahnsinnig geworden? Kollege. Wo ist der zweite? Ach so, mal, ich bin gleich tot. Wo ist der zweite? Ja, da liegt er. Eine hinterhältige Falle. Hey, wo war denn das Klo? Da drin, gell? Jetzt kann ich nämlich die Dinger aufhacken. Diesen Spind. Da ist bestimmt was drin. Ja, da ist nix drin. Was für ein Beschiss. Munition für die Schrotflinten. Sehr gut. Das Blöde ist, ich hab keine Schrotflinte. Ein Medikit, immerhin. Napalm. Was möchte ich mit Napalm? Ja, Kugeln. Ja, Kumpel, wo ist die Schrotflinte? Da ist. Den Rest kann er sich schenken. Jetzt muss ich. Moment, da schauen wir auch noch rein. Kumpel, wer stört? Den blos ich hinaus. Mit meiner Combat Shotgun. Ja gut, nix erinnert. Wo war denn dieses Labor? War das da herum oder auf der anderen Seite? Ich glaub, das war da drüben, gell? Da die Mone. Da war's, gell? Weg, da geht er. Der Fahrstuhl des Grauens. So, guck mal. Da kriegt er einen Rausch. Ah, da schau her. The disc is on the table. Pick it up. Der Herr Predator is schon fort, gell? Der hat ebenfalls die Schnauze voll gehabt. Was? Wer klopft? Moment, ich hab Besuch. Was is das? Zu? Ja, und jetzt? Jetzt muss ich doch irgendwas aufmachen, oder? Ach so. Okay, now meet me near the exit lift. Once we make the trade, I'll help you find your friends. Return to the main lift. Ja, sag einmal. Das heißt, ich muss wieder ganz um, gell? Let's go. Was war das? Let's go. Hey ho, let's go. Sag einmal. Der schöne Bildschirm. Ich glaub, auf die Entfernung wird das nix. Hey, du Rottleffe. Move it. Move it, gerne doch. Oh. Auf die Entfernung geht nicht. So, einmal. Tot rein, Durchschnittmauer. Für alle Zeiten. Der Kollege hat erwischt. Ein bisschen, oder? Dafür bin ich gleich tot. Oh, Scheiße. Kein Medikit mehr. Das bedeutet, etwas Vorsicht ist geboten. Da mein ich mich nimmer um. Der Hauptlift, wo war der? Das is doch irgendwo da gestanden, gell? Ja, das is net, gell? Scheiße, wo is der Lift? Auf der anderen Seite. So, mal haben wir wieder ein Medikit. Da is noch was. So, mal. Alles besetzt. Ja, Kumpel. Du bist im Weg gestanden. Wo im Weg steht, wird umgerammt. Ja, die feige Sau, haut ab, schön. Wo is er? Du feige Nudel. Schön, auf und davon. Ja, das kommt davon, wenn man unbedingt den Helden markieren muss. Den hat er markiert. Mit seinem Blut. Allerdings hab ich immer noch nicht diesen blöden Elevator gefunden, gell? Wo ist der Fahrstuhl? Ich mein, vorher bin ich doch vorbeigelaufen da. Jetzt find ich ihn nimmer. Ja, wart einmal. Der is doch oben, oder? Kann das sein? Hier, Elevator. All right, looks like the elevators are back online. Hurry! Hurry! Bin schon unterwegs. Und? Ab geht die Post. Und zwar nach unten. So, mal. Damn it. They've locked down the elevators. Ja, Kruzifix. Can you hack that panel? Jetzt haben sie ihn kaputt gemacht. Da kann man noch nicht mal in Ruhe Fahrstuhl fahren, gell? Something's wrong. You've got to get out of there. Ja, gut. Ich muss en annern Weg finden. Der is mer versperrt worden. Nein, kee Messer. Brauche mer eine Pumpgun. Was hat er? A new gear. Medical teams, please report. Operation Savior is now Sag mal, Kumpel. All Marine personnel report to Major Deine Hüfte ist kaputt. for rescue briefings. Die Hüfte kaputt und der Haxen weggert. So schnell kann's gehen, gell? Security, ja, die werden sich freuen. Security breached on implantation deck 3. Containment teams to their stations. This is not a drill. Who's there? Grüß Gott, ich bin's. Behind those consoles. See if you can pry one open. No, Jesus. Was tust denn du da, hä? Weg mit dem Haxen. Den brauchst du nimmer. Der hat grad so unschuldig da, gell? Und wenn ich mich umdreht hätt, hätt er mich erschossen. Die Nummer kenn ich schon. Was ist denn das da? Wow. Ein Panoramafenster. Was für eins. Jetzt ist er doch. Pass auf. Ich hab schon gesehen, wo der hergekommen ist. Ja, da ist er, der Lümmel. Schau hin. You've got to get out of that pod, fast. Hey, was ist denn das da drüben? Hey, Medikit. Gehen wir da runter, ha? Ja gut. Mal wieder die Nummer. Mittlerweile hab ich's drauf. Oh. Oh, Buben. Was ist passiert? Hat euch der Schlag getroffen, hä? Versperrt. Das heißt, in die andere Richtung. Oder da außi. Oh, den Mann hab ich nicht getroffen. Wie schaut denn da aus? Ja gut, ich muss da um. Skywalk. Hey, Kollege. Oder verkehrte Richtung. Komm her, da. Das hast du davon. Weil er nicht geklopft hat. Da ist er. Hey. Ist das meine Mitfahrgelegenheit, hä? Kann nicht sein. Ja, so mal, du Betrüger. Ich war schon längst hinter der Mauer. Ja, da noch einer. Der Suppenkasper. Der hat sich grad ein bisschen verlaufen. Wo geht denn durch? Also.